ethile phaa ke insimbi ka-8 o'clock if ubundiqaphele ke ndingene ngayo ke ingoma ka-R Kelly esithi Sign of a Victory. Namhlanje le hour ke ngakumbi ke bethunana ke siyibekela ke uCaptain My Captain. Siyayazi ke xa engena every Monday apha ke enkqubeni sisithi ke ingaba ke kwenzeka ntoni kwicala lezolwaphulomthetho namhlanje sithi farewell. Akumnandanga kodwa ke kumnandi because kaloku umntu olandelwa ke yimisebenzi yakhe. Ucaptain ke besimvusa nangentseni simhluphe na after hours sithi captain kuthiwa kwenzeka into ethile endaweni ethile khawukusiphandele lento. Ngumama ke apha ke mphulaphuli ke ebengadinwa sithi ke sisisikhululo iVukani Community Radio. Kungoko ke sibonile into yokuba kubalulekile into yokuba ke namhlanje ke simenze abe ke uspecial ucaptain. Isikhululo iVukani Community Radio sibulela kuwe Captain namhla Mdleleni ngegalelo lakho kwinkqubo zethu sidlelade. Nkosi kakhulu kanti ke ndijoyinwa ke ngakumbi kulena ke bethunana ke okanye kwesi sigaba ke senkqubo nguye ke naye ke uSimamkele kaQwele. Ndibona Mr Qwele ikhamera yakho icimile mhlawumbi ucaptain uyothuka uba hey uzothini ngoku Mr Qwele apha. Ngabanye abantu ke bebeyihamba le jeni ngakumbi ke nocaptain abantu abathe babe basebenze naye ucaptain. Namhlanje ke ucaptain uzawube senzelwa i-farewell officially kodwa ke ndiqonda uba make simqale apho enkqubeni kule ndawo thina besidla ngokudibana naye sincokole naye ke every Monday. Uyawukhumbula ke nditshilo ndathi besincokola naye qho ngemivulo 8:05 sijonga ke kwicala ke le-crime report ebekhona ke nakwiinkqubo zalapha ekhaya kuyokutsho kwi-afternoon drive besimfumana ezindabeni kodwa ke apho ke simfumana khona apho simfuna khona befumaneka. Ndiyaqonda ke nawe Mr Qwele uke wayihamba le jeni ngakumbi nocaptain umama uNamhla kaMdleleni. Kumnandi ke captain xa umntu umnikeza iiflowers zakhe esakwazi ukuzinikisa uthethe ngaye esakwazi ukuva. Namhlanje asikubuzi nge-crime report 2 asibuzi kwenzeka ntoni phi namhlanje kodwa ke sizokubulela kwaye ke sisithi farewell. Mr Qwele ungakusrhobisele wena mhlawumbi ke ngejeni yakho nomama uNamhla kaMdleleni nangendlela benisebenze ngayo. Enkosi kakhulu mamshizi, ndiyavakala kokuqala. Vakala kakuhle Mr Qwele. Thanks ma'am. No mandibulise kuwe, ndibulise ke kubaphulaphuli be-VCR FM, ndibulise ingakumbi ke kumama lo singaye namhlanje uKepi. Ndimbiza Kepi ke mna ke, yena ke undibiza mntanam. Masiqale kule yomntanam mamshizi. You know, ndingomnye wabantwana, I always say aba blessed because ukubone laa nto yokhula kubantu abadala kuwe ingakumbi ke kwi-industry efana lena ke uthetha ngayo yesipolisa. Ndisebenza ke of course as stakeholder kubo, uadoptwe ngumntu ongumzali ingakumbi xa ekubiza manje sithi mntanam. So uKepi ke ibingulo mzali kumna, ndithi Kepi athi mntanam. So kuyo yonke ke le jeni ke yokusebenza namapolisa uyayazi ke xa usebenza namapolisa ke zininzi izinto that at some point akufunekanga uzithethe in public, akufunekanga uzenze. So ungulo muntu ke yena who's always around myself, will always question into kubana hayi kalo mntanam le into ijika apha, hayi kalo mntanam le into ijika apha. And ke yena ke akakhethi bala, even sewufike ofisini ingakumbi ngoku sewubona uba intombi indala sefike ofisini xa sihamba kwezi ndawo ubona uba uyafika ubabuzali hayi kaloku mna ndimdala apha ithi le nto masititsha le into ihamba apha le. And ke ngoku andizuva ngani mna nifike ndilapha. So ungulaa mntu ungumzali, awola ke ndisemamshizi uKepi ungumzali, uyabathanda abantu and usithandile kwaye bendisitsho kuwe ndisithi andifuni uzapha because in few minutes I will see her. So ithethe ukuthi yonke le nto bendizamxelela yona mhlawumbi ke ndizawube ndiyikhankanya apha. By the way ungumzali uKepi, usithandile, andiphosisi, andiqondi uba ukhona umntu onokhe athi ukhe wanonca naye uKepi. If I'll just pass by apha eTsomo in particularly kwisitishi esindikuso, if there is one thing that she have done, she have changed the whole component. Umzekelo wayenento engayithandi kakhulu apho imoto zazipaka ngaphakathi esitishini.
ahlala athi uyayibona ke le nto yeemoto ezipaka apha qole ngaphakathi esitishini noba sekufika icrime ungaze ubone kunganzima apha ndizamxelela umastishi uba andizifuni ezi moto uyayiba uthetha engumzali nyhani xa efika kumastishi mastishi ezi moto andizifuni amaziphume apha ngoba xa kunobakho ingxaki apha ingaphinda ibuyele kuni and ke ngokwelo hlobo lopolisa olo ubona umastishi ingathi akaqondi and nyhani sooner or later zakhutshwa imoto so ndizama ukuthi ungulaa mzali yena xa engayifuni into she come straight and thina ke sifunde kalukhulu andiphosisi andiqondi khona umuntu onothi mamtshizi akafundanga kwaye ibengathandwa ngikhephi so benguloo mzali ke kum. Thina ke mama namhla kaMdleleni sakukhumbula qho 8:05 xa umane usithi enkosi msasazi siqale nje phaya kancinci ukubuyela umva kulaa masipala waseNqoba apho khona ukhona umama owayekidnetshiwe onguEunice Low naye owaye wafunyanwa emveni kwethuba ekhangelwa wafumana kwelaa cala laseGraafrenet. Umama ke ngoku wafunyanwa sele engasekho. ukuba wena usabhidekile ndiyaqonda ke xa ndikudlalela lo sound ke uyamkhumbula kumama qho ke 8:05 apha ke kwincuthu le-breakfast show kanti ke ndike ndasabela ke nakubaphulaphuli balapha ke esikhululweni ndisithi akumnandanga wena Butsima nawe Captain ukushiywa ngumuntu ubusebenza naye because kufuneka uphinde uyokuqala omnye umuntu ubusela umazi okay ndiyayazi uba uCaptain singabantwana moseze usitsho into yokuba uCaptain ebesithatha njengabantwana bakhe ndike ndathi apha ekuseni xa bendibeka iposta nathi abona kuba nozowuthi nana wam awona kuba nozowuthi baby ndiqoma kodwa ndimbambe ngexesha elirongo and ke ngoku short notice le nto ndimcela yona but uCaptain akazo athi yimanana ndiza kujongela ngoku ndizawubuyela kuwe. Ndike ndasabela ke nakubaphulaphuli Captain ukuva into yokubana ingaba ibinjani le jeni ngakumbi noCaptain umama namhla kaMdleleni. Umphulaphuli ke ngakumbi omele isigqeba sevukani FM umama uDuba uthe wabe ke naye ke waphosa amazwi. Ndifuna uzivele ke Captain. Mandizibuyisele ngale ntlwa Gili Inkosi igama. Ndizawubulisa kumphathi sitishi Mr. Noze abasasazi bonke. Ndibulise nosingaye kungayi namhlanje uba ndibe nam ndivula umlomo kule radio yethu. Lo ke ngokuphela kwakhe indlebe zethu bezihlala zilangazelela amazwi aphuma emlonyeni wakhe uCaptain namhla Mdleleni. Ndingena ke apha ngoku njengomnye omele abaphulaphuli ngoba kaloku le radio inabaphulaphuli abazimamelayo iinkqubo zonke futhi bangasileli nakwenye. Ngoku ke ngemivulo bebesiye siqonda uba nathi singamagqagwazana kodwa sizamphuthaphutha unomathotholo kuba kaloku namhlanje nanjengabantu thina ke esingazi nto sithi size sazi into sivulele nomathotholo. Siyayazi ke ngokuba ngomvulo ukhona uCaptain namhla Mdleleni futhi siyazi uba akho nayo into esingazuyiva eyenzekayo apha eChris Hani futhi njena siyazi uba nabanye abazintanga zethu nathi sesizaba seredio kubo. Mna ke bathi besayithetha into ngendlela yabo ndithi hayi ebethe uCaptain futhi angeke njena ndingazibalula zonke izinto bethunana siyeva uba endaweni ethile kwehle ukuthile nanjengabazalikazi uve icacisa njengoba nasemapoliseni bemane abantwana uphuma ezikolweni badinga imisebenzi sisichola-chole axela uba ngedeyithi ethile sizabe sinceda abantwana kuzabe kuphuma i-CV ngabala ntoni na bancedakele ke abantwana. Kodwa ke ngoku xa kufike le mini ithi incwadi yentshumayeli yonke into ke inexesha layo. Ibilixesha lakho ntombi eliyana ngoku kufika ixesha loba kaloku ubonakale utshintsha
ngoba kaloku kudingeka utshintsho apho uyakhona ke nguYesu yedwa oyaziyo, nguye futhi nebewayeyazile mhla waqala ukungena apha kwesi sikhululo sasevukani uba ngale date yanamhlanje uzawube uphuma uhamba. Kodwa ndiphinde ndiyithande nanjengamlisi intetha ethi badla ngoyithetha xa kufiwe ke, kodwa ke mna ndizayithetha ngoku. Kodwa kuba nyhani kuyafika kum kumoya ongcwele uba mandiyithethe uba njengoba uThixo esusa wena ngoku apha evukani kwesi situlo ubumane uhlala kuso, ukhona azamthumela futhi umoya oyingcwele awawuthumela kuwe uthetha nabantu kakuhle bacacelwe nakulo uzawuba khona, ngoba kuzuphela nto. Ithi ke le ntetha uThixo akasusi nto angayishiyi enye into. Makubonakale kuba luxolo ke kungabi kukubi ezindlebeni xa ndisebenzise la mazwi aqhela usetyenziswa konokufa. Ngaloo mazwi kanye ngathetha ndophele ndingumntu omfutshane, kodwa emazwini ndiba mde. Ndithi ke angalo Thixo wethu angakukhapha kude kufike ekuphelisweni kwesiphuwo sakho salo msebenzi wakho. Ntinga ke ntaka ndini nalapho uyakhona ufike uqaqambe, athi umlungu, be bright in the corner wherever you are. Kuba muthuba lowo ke mphulaphuli weVukane FM, naye ke njengomphulaphuli ke wesikhululo iVukane FM esithi mamshawa sikwazi ukuthula. Thetha ke sithi ngomnye kwabantu ke ndiyaqonda ke kulo mcimbi wesivi wena captain kwi-recruitment drive beniqhuba ngomnye wabantu bemane ephosa imibuzo sithi khawundibuzele ku-captain into ethile, ndibuze nami umama aphendula athi hayi sobe sendaweni ethile ngosuku oluthile. Mr. Qwele, khange ke sisebenze sodwa ke no-captain umama namhla kaMdleleni, ndithanda ukubeka iposter kwavela nabasasazi abadala ababefudula belapha kwisikhululo iVukani FM, kwathiwa hayi angeke bethunana. UCaptain uye wangumzali ngeli hlobo nawe umcacisa ngalo. Andazi ke noba Captain usamkhumbula lo msasazi, ndizawube ke ndidlala ke i-voice note yakhe ngoku, noye wathi hayi mamshawe andikwazi ukuthula nam, make ndiphose nam ngakumbi ke kuCaptain. Good morning, Mam Chizi. Nomatian Matot. Manjoine millions and thousands of people in South Africa. And Prince bajoina abaninzi. Besithi farewell kuwe Matian. Bekuhle man Mam Chizi, bekuhle. Ndasebenza kahle kakhulu no captain. Kakhulu for the past in fact 6 years. Ndilapho kulo breakfast show kulo ncuthu every morning sasihluphana no captain kamnandi kodwa siyabulela Matian ngegalelo lakho to the service, to the police service, not only police service but to the community eseChris Hani and Eastern Cape at large. Kube kuhle Matian, as they bid you farewell, I also wish you well. I also wish you more blessings. I also wish you ukukhanya nensikelelo ezinhle, uThixo akuphathe kakuhle akunike eminye iminyaka emininzi. And I hope you're going to enjoy every moment ozawuthi nayo from now on. Otherwise, we salute you. We thank you for your service. We thank you for your dedication. We thank you for your integrity and honesty, not only to the police service, but to the South Africans, to abaphulaphuli bevukani, kwakunye nabahlali baseChris Hani at large. More blessing Matiane, indima yakho iyabonakala. Kube kuhle. Thank you Chizi. Matiane, uyamkhumbula lo msasazi? Enkosi msasazi, enkosi Machezi, ndiyemkhumbula kakuhle uMr Msengane. Ubhele. Ewe, awuthi ubhele hayi andikwazi ukuthula tu. Ubhele ke ndingene kuqale kwangena uTshepo, ewe after ubhele ndingene emveni koTshepo ke mna ke ngomnye kwabasasazi bebesenza ke le breakfast show. Ithi loo nto uCaptain ungayibala ke iminyaka, mna xa ndina 7 years ndisenza i-breakfast show, uPatrick bena 6 years yena
breakfast show kubekho noTshepo phakathi oneminyaka yakhe uCaptain uhlele ixesha elingakanani nesikhululo ivukani community radio ilono ke sichilo sathi namhlanje hayi sizazimisa ngqizo ke ezinye izinto kule hour ke sikunikeza iflower zakho kodwa ke ukhona nomsasazi ke Captain ochiloyo sithi hayi mamchawe nami bendimphuthaphutha uCaptain and kwaye ke apha kumphutaphutheni kwam ndimphuthaphuthe ndimfumane ndiyafuna uzivele apha Captain. Hey, Siphe manibulise nami ngale intsasa. Uyandixolela ndisavuka kodwa ke ndifuna ukwenza amazwi wombulelo ku Captain Namhla mama wethu bethuna. Siyakubulela ngokusuka enhlizweni Captain ngexesha lakho ukuzinikela kwakho kunye nentsebenziswano enhle ubusoloko usinika yona kwiinkqubo zethu apha kwisikhululo iVukani FM ingakumbi kwi-afternoon drive. Ubukho bakho ke bebuxhasa kakhulu kuluntu, ingcebiso zakho beziluluncedo kunye nolwazi obusabelana nalo kuluntu lube yinzuzo enkulu kuthi nakubaphulaphuli bethu. Njengoko ke uthatha ke elinyathelo litsha ebomini bakho sikunqwenelela ke okuhle Captain. Kodwa ke sinethemba lokokuba akuyiyeka ngokupheleleyo imisebenzi yoluntu. Imisebenzi yakho iyakuhlala ikhunjulwa. Sicela xa ufika ke phaa ekuhlaleni uzimanye neekomiti ezigcina ucwangco kwii-communities zethu ungahlali. Nkosi kakhulu siyabulela ngexesha lakho kwaye ke igalelo lakho liza kuhlala lihleli ezintliziyweni zethu. Siyabulela ngexesha lakho Captain. Nkosi kakhulu ngo-DJ Abza ke lowo nokho ndiyaqonda ke umvile Captain naye kwi-afternoon drive yasekasi xa ndikhulula Mr Qwele utshilo wathi ungandifaki kakhulu mna ndiseyokwenza ispeech sam just nje i-details ze-family ka-Captain yanamhlanje zimi kanjani Mr Qwele? Ayo yam nawo leyo mamshisi ndiye nami kuthiwe indaba yakwamkhozi Okay. ndingakushiya nje ngelithi wena mamshisi. There is a saying emapoliseni ethi once a police always a policeman. So uKepi ke usishiya ngexesha elibi. You know the world is speaking bad about corruptions, criminality and all of that. So kudingeka abantu ke abafana naye, abantu abanesibindi. And ke asiyazi uba mhlawumbi ke bona ke eziofisini batyale kanjani. Mhlawumbi uzawuphefumla nalapho because as a society ngoku we are very worried. We don't even trust anyone because the world is just toxic as you can see. I won't speak about izinto ke zithethekayo zomkhwanazi but ke ziyasichaphazela because uye uve into yokuba ipolisa elithile. So what I'm trying to say, usishiya ke uKepi ngexesha elibi kakhulu. Ngethemba lokubana i-experience yabo they are going to share it amongst aba bashiya ngasemva. Thina ke babe fortunate ke to learn from her. We will really appreciate i-efforts zakhe, imfundiso zakhe, uthando ingakumbi. Yazi mamshisi eziba ndingumuntu ohamba ezi programs naye bendithi xa kutyiwa andithandi utya ngaphambili. Ingase kuqale kutya abantu abadala uvela yokutsala uKepi emva athi ayaya mntanam iza botya bawutya emva kwakho bonke aba. So zama ukuthi ebengulo muntu ngenyani ke obesithanda and kubuhlungu akumandanga as babetshilo ke nomama kwi-voice note yakhe into yokubana ingangathi sithetha kabuhlungu kodwa ke sinovuyo because yena she has done his best. And lastly mamshizi kukhona lento ke esipoliseni kuthiwa xa usayina la contract uba usithi uyavuma le polisa uqala unembumbulu yakho ekujikelezayo because amapolisa nawo akho safe. So siyambulela kaUthixo ngokubana ethe wamkhusela kuyo yonke leminyaka wabe namhlanje uyohlala nefamily yakhe. Samane ke siquqa ke kwakhe ke simane ke siyocela ingcebiso into yokubana wawuphumela kanjani apha namapolisa ke onke athi asondeleyo kuye siyathemba into yokubana akaziwalahla kuba ndinazi into yokubana mna ke ndikufitshane kuye ke ndinethamsanqa ndingajika nje kona ndifike kwakhe. So ndizama ukuthi ke mamshisi siyabulela ithuba ndizayigqibezela ke enye nenye ke mna ke
kule ndawo ndithi yakwaMkhosi nawe ke ndicinga Okay, ndikubambile. Captain Mama, ndiyaqonda ke sithethile ndiyafuna uyazi into yokubana kuyo yonke le nto siyenzayo asikubambanga ngeentliziyo zethu, kodwa ke siphawula imisebenzi negalelo othe wabeke unalo ngakumbi apha ekhaya kwisikhululo iVukani Community Radio, ngakumbi nakumphulaphuli weVukani FM. Okokugqibela, Captain, just nje in conclusion, amazwi aya ngakumbi kubantu bebehlala nawe kule radio, kubantu abathe babe basebenza nawe bahambe le jeni nawe, ingabuthini? Enkosi Mamtshawe, enkosi Mamtshawe kakhulu, mandizibulisele nam kubaphulaphuli beVukani Community Radio, ndizibulisele nakubasasazi beVukani Community Radio. Mandiqale ngokwenje nje Mamtshawe, ndichaze nje iminyaka endiyisebenzileyo apha esipoliseni. Apha esipoliseni ndijoyine nge-1 kaMatshi ngo-1994 xa sizawuwelela kanye apha kulo Mzantsi Afrika sikuwo njengangoku. Ndisebenze ke for 31 years, but eyona career ndiyihambe kakhulu nesipolisa yile career bendikunye nani, that is kwa-communication. Because ndimke from Butterworth ndazojoyina kwa-communication ngo-2000. So i-career yam ke ndiyichithe kakhulu nani basasazi. Kona ixesha lifikile, though abantu bengayibhilivi ke loo nto Mamtshawe, bethi bawundijonga bajonge mna bajonge i-age bathi azidibani, but ke ibe iyinyani kona le into yobana i-60 years ndiyigqibile. Bendiyigqibe i-60 years Mamtshawe nge-8 le ngoLwesithathu, njengoba namhlanje iyi-10. Ndiyafuna ukubulela kuqala kubasasazi beVukani Community Radio konke, uqala kuMr Noze, u-station manager. Bengekho mos xa kusetyenzwa kuthiwa kutshizwana ngodaka, bekhe bekhona amaxesha kutshizwana ngodaka, but ndifumanisa into yobana uMr Noze, u-station manager, uyayibona yonke le nto, but ame emile athi not kaloku funeka siyazi njengoba sisebenza ngemedia sinezinto ekufanele uba sizazi, sinee-policies zethu and no-SAPS unee-policies zazo. Sithi ke ngosawuzibeka apha ii-policies zethu singu-SAPS nemedia, ufumanisa ubana ke ngoku siya ku-common understanding and siye kwi-understanding nyhani, ufumanisa uba siya-understandana manyhani. Bebeyazi abasasazi baseVukani bebeyazi xa kukho ipressure ngakum and bandi-understand. Bekuquka nawe ke Mamtshawe, oLinda, obani, oMzengana, aba bebesitsho. So bekubakho ixesha lepressure, ufumanisa uba nabo banepressure, nabo basebenza ngepressure, uyabo. So funeka si-understandane, so besingabo bantu ba-understandanayo ke nemedia, ingakumbi iVukani Community Radio. In fact zonke ii-media houses ebendisebenzisana nakunye nazo. Ndiyafuna ke ukubulela kakhulu kwi-community ebiphulaphula iVukani, ebendivusa nasebusuku ndawushiya inamba yam, bandivuse ndibe ndiqonda uba kunyanzelekile into yobana mandibasabele kuba basengxakini. Ufumanisa ubana umntu uyivile into yoba bekuthiwe kwindawo ethile bekukhona abantu abalahlekileyo abafunyanweyo, athi ndingowaseMthatha ndivile ereyidweni kukhona umntu ofunyenweyo olahlekileyo, nam ndiyafunisa. Funeka ndivuke noba kundivusa ngo-12 ebusuku kuba kaloku ndisebenza ngabantu, ndinikwe ii-resources si-state into yobana mandisebenze. So ndiyababulela abantu ebaphulaphuli beVukani Community Radio. Ndisithi ke Mr Qwela uyandithatsha xa isithi bendisithi mama Mtontoni, bendisithi mntanam, unyanisile, because kaloku i-community ngabantu asisebenzisana nabo njengoba bezi-stakeholders ezilapha ngaphakathi kuthi, zingamehlo bezindlebe zethu thina singamapolisa. Bekufuneka kunyanzelekile into yobana sibaxabise, sibazi ubana njengoba belapha nje baluncedo olukhulu. Nathi funeka ke ngoku xa befika bazifilishe, and ke ngoku siyazi into yobana aba bantu bayavolontiya, abafumani nesenti Mr Qwela ukuzosebenza emapoliseni. So funeka ifike laa ntliziyo, and ke ngoku ndiyafuna ukuthi Mamtshawe, upolisa okokuqala lubizo, it's a calling.
ayondawo yobana kuthiwe yi-dumping site kuba udinga umsebenzi. It's a calling. Funeka uyazi into yobana xa ungena esipoliseni kwale nto yobana uyotreyinwa ezi nyanga uzitreyiniweyo, kukhutshwa umntu, kufakwa ipolisa uzonyamezela zonke izinto. I-community ipolisa uba kuthiwa nanku umntu elunywa kubizwa ipolisa, akubizwa ambulance. Uba kuthiwa nantsi yonke into kuqalwa emapoliseni. Ndikhe ndithi ndihleke ke mamtshawe ndithi uba niyaqaphela kahle kahle ipolisa nguThixo wasemhlabeni, because uba wonke into kuthiwa polisa. So ke kufuneka xa ujoyina ubupolisa uyazi uba unalaa ntliziyo yobana apha ndizonceda uluntu, andizange uba ndizophangela mandithe ogqiba kwam upeya ndibone uba mandenze nantoni kwi-community. Yile nto ke namhlanje ingathi kuthethwa kamnandi ngam. Ndivuya nam xa kanti abantu bendibavuyisa ngolu hlobo, bayandililisa ngokubona ngathi ndiyabashiya kakubi. And nomama laa nto ithi kumandi uthetha ngomntu esaphila, nalibana anganukiswela zii-flowers engekho, zimnukisele ii-flowers zakhe ekhona mamtshawe. So ndizawuhlala ndikhona ngamaxesha onke, because utshilo utata uqala wathi ipolisa lawuhlala lilipolisa, nam ndizawuhlala ndilipolisa kwi-community, ndizincedisa, ndizindlebe ke ngoku zamapolisa kakhulu. Ndizawube ndiseTsomo ke ngokwekhaya, lam njengoba esitshilo uMr Qwela, singabapha eTsomo singabakhaya. Ndisithi mamtshezi ndawuhlala ndinithanda, ndawuhlala ndinithanda basasazi, nilinyusile izinga lakwamdleleni. And ke ngoku aninyusanga gama lam kuphela, ifemeli yakwamdleleni ngoku othiyane bayazingca ngam, bazawuzingca ngam, baqonda uba heyi umntana wethu akasiphoxanga xa kuthethwa ngolu hlobo, akasiphoxanga nangawumphi umzuzu. Enkosi mamtshawe kakhulu. Nkosi kakhulu Mathiyane. Mr Qwele, tata masibulele ngexesha othe wabeke usipha lona kwalapha ke enkqubeni. Captain, konke okuhle mama, sibulela ngako konke. Silunguthule breakfast show, sisisikhululo Ivukani Community Radio City. Farewell Captain. Enkosi mamtshawe, enkosi kakhulu. Favorite frequencies.